Buthia kamiti ya atano ya kumurika maciira maria mambikitwo megimaine na rendekithia ria Acirithania munene David Maraga kenda mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta abunje mbunge cieri ni kwaga kuhitokio kwa watho wa maiganania ni yubitwo makindo mambiririe wira wao rio in our own personal conduct. Munini wa Acirithania munene Philomena Mwilu ni obire kamiti no ni gukorwo na jaji Lydia Ochode, Pauline Nyamoya, Justice George Odunga, James Makau na Anthony Dungu na gifarwa kio gigukorwo ari kumurika maciira matano maria mambikitwo igoti-ini makiregana na riendekithia ria Maraga ria gubunjwo kwa bunge. Domestic, regional as well as global markets. Gukinyiria riu munene wa watho Professor Kihara Kariuki bunge nene kuhitukira kamiti ya utungata wa bunge wakiri Adrian Kamutho odumwe na Kenya Gere ni mareketie kwambika cira igoti-ini magitetia riendekithia ria Maraga na maya no mamwe ma maciira maria kamiti no ya majaji atano igukorwo ikimurika. Parliament must be dissolved because it has ceased being legitimate effective today. Thegia wa uguo kiama gia Third Alliance no kiambikite cira ungi makenda matauriro watho uria ugite guka ni gubunjwo kwa bunge no mwena-ini wao arugamiria kiama kia mawakiri LSK gikoretwo muhari-ini wa mbere guthinyiriria bunge bunjo guku makiuga uge wa Maraga ni wa mwisho na igoti ritire na mahinya ma kuwikirira nganja. Kenyans must understand the decision by the Chief Justice is one that cannot be challenged in a court of law. Just as none of us can take the President of the Republic of Kenya to court because of a decision he has made. Naona gutwika kiama giki kia mawakiri gitire kirakinyaniria miario yao ya kwamba hema bunge-ini na kwamurithia bunge odumwe na maseneta no mathiete na mbere kwandikira ministry itiganite makenda motungata maria makoretwo makihewa memba bunge ici cieri meherio. Failed to hold the president accountable. The Constitution of Kenya must count for something or it will be for nothing. Wagwetererwo ni kuona itua riria rikarekererio ni kamiti ya majaji aya wona marikia wira wao na mandika riboti ya muthia. Ngiribotera Kameme TV ritora kwa neno ngari wa Kamau.